Cuando el estallido se hace pintura, se hace colores. Cuando nuestra alma busca en la inmensidad de su ser, logra esta apertura y esta maravillosa explosión. Todo es creación, todo es movimiento, todo es magia. Ser, sentir, vibrar, realizar, majestuosidad. Belleza. Explosión de sentimientos, de poder y transparencia. Ser, sentir, vibrar, estallido, naturaleza infinita. Eso es lo que somos. Maravillosa creación de colores.